Everybody get in bed. Jesus. We can't. Why? And where is she? Oh, there we go. Oh, skeleton. Don't kill me. Be careful. Hulda, be careful. There we go. Into bed. Into bed, everybody. Hulda. Go into bed. I'm back. Everybody go to bed. No, Hulda, go back to bed. Okay, everybody wait. Roller. Roller. Viltu sjá óskabrunnin? What? Something with a sword is in here. What is that? Oh my god, pigman. Sorry, ég viltu hafa leið til að komast upp. Hrólfur, hvað er? Allt með. Það má gefa óskapinu um hvað sem en því betra því meira líkar óskinn rætist. Hvernig hingað? Nú, það sé. Æ. Þetta var ekkert mikilvægt. Hvernig? Gerðu það. Það er fókus á mig. Ok, hvað? Viljið droppa einhverju óskapinuinn? Það má vera hvað sem Já, það má vera hvað sem Bræ, droppi því. Einhvers þar. Þú verður Óskar. Passaði því. Ertu dauður? Nei, ok, hann að senda út í vatnið. Óskar hess að fá æðan. En þú settir Rostin Flush. Ef þú settir eitthvað betra þá meiri líkar á það gerist. Eða mikið magn, ég þess að það nýju dörft og óska að fá eitt iron. Og... Nei, til þess að maður getur sent út í sjó, en hlutinu fara ekki út í sjó. Ég. Mæ það fá iron pickaxe. Mæði það að fá iron pickaxe. Mæði það að fá iron pickaxe. Yay, another stone pickaxe. Stone shovel. Whoa. Kom með mér í námi. Hæ, Kristján. Ef þú setur eitthvað betri óskapurinu þá rætist óskinn. Hvað ert þú að gera, Hulda? Hvað sagði þið þetta ránd? Okkur er talan þá ekki? Ó. Hulda. Oops.
Ég get drapa hann allt. Ég verð að æfa mig á piano og ég kem aldrei.